Misang val te tua le na pasal tha than vora te u naw bung som ni le pakhat na ziak tu kelal fakoma ma faka khiang te tianga lungtian val nung damatlan chuak ta ten hlau thong ru tak chi dam chuak bik an ne wanga lom ru tak chung sia hun an man mek lai hian than vora te hopo pasal tha kap zona ina muanga mong hungin an rive deuh lai renga pasal tha kap zonan khovar alhala deuh hlek nen mutchol le zet itum te ang utia rotna nei ta ka zong ani om te take ti in an zal zui sapa zolbuk lam pan zai po an rel chuang lo heti lai hian khomi pui te ero chuan than vor te chung chang chu an ngai tu zui lo thei lo ve bok atam zokin khoi khomi le sange an ni la an hreder lo le nga la tin ro lu te chu an mu chuak to tak an yengem zona an nga hlom le a vazot ngam roi ero tu ma an lo than vor muta pon angai tu na aseng na sa hle mai achan po ro lu te kha an u nawin an changvek angani a pasal tha kap zona chuan ti tham changve heklo chung kwa in siam le an rel ni phei chuan pek then le nge atulin a hrelian view bok a u naw te po soipui tuma in ngai tu muthakin khowara zong lalle khon bolte an ron langzui ta renga ro hlu chung chang ero pasal tha kap zonan azon zong kan zong nge maya kan beidong ve hol tho chu ni khamo bak po puk te po a harsa in kan han lut ve boka be seina kan nei san te re nen kan ha thlon chu ni deuh der moi kan lalpa khan a thukru lo tak aniang te katirum rum to ti in oi om tak mai hian a soi vei chat chara a soi tu in a soi oi om thiam bok nen tin dot soi tura anda lo shim boka a kan lalpa ro hlu tel lo po khan kan khosak a boi pha lem lo hi mo khon bol min chuan ron ti khawin pasal tha heila ifa pa po I tha chang dol thei tur khopin alo pui tling der maya nu berpon pasal dangte alo vuan man ni lo chuan in sui khom le zai te hi rela thalo mo kei a ko tur chuan ka kal pe zan ania aron ti tawara atak taka chuan in sui khom le zai an relanga nu ber nuam ti to lo pheng hian pasal tha kap zone chu an kholma pem tura asom kalmai an hlau dewani tun ma te phato lo ma selang tuna po anin nga na le an kulpui beralani bok nen ro hlu ti vel ai zongin an pasal tha chan mai an hlau na chuan adel na zok ni inalang kap ku nga po chuan lo tui ni ve thua in ni e kanu po in pasal dang nei lam chu a hoi ho lo ni inalanga voitam ama bei sei tu te chu anei ve thin nge yalom upato lamma ni selang chung ko ho le te chu kanu po khan a hnial hoin ka ring lo aron ti ve bo maya thang soyan e ko le nge a tha in ka ria nu ber kha ka ti pui zoka in thiam lo na hli rina khata a khon zong a in hongvi win ka ria aron ti ve bo bok pasal tha kap zone ero a khisuk suka attaralama nupui te ne na han om ho le chu a thiam po ka thiam do nem mon le a ma ang thau khan thu ho te maya kanin bat boi le chim mayang ti po ka hlau hlel lo ve aron ti ve chara nang chu ti khan lo ngoi mai ro ti a nui hok hlomin atuk lama pithan hlir te nu fa ko hon chu rel rumin pasal tha kap zona takpo alom hle ti hriat na chu lom loin anui le vur thin
than vor ate ho ero kholam pan tum an ni to wanga chet lui vakin omzia anei me lo wangin pasal tha kap zona no pui fanau te ko tuma thok chuak tur te ruala khuwa chu san ve ngalin kan ron tlo le thuwa yang chauti ya in cha ton mol chungin anin vailiam zui ta thuwa ya heti lai hian lungtian wal pahni te po chak tak maya liam paran ni boka an thian te lu pakhat ma hon lo le din mun chezo ka ding an ni mek lai po a khotlen hlan po ngak hlel lo ruvio an ni an lal le khon bol te mai pa ka pasal tha chal renga mu an hu phur bera pasal tha chal rengan a thian sa beng te nun nalak sak tu te chu eng angin nge ngayang tin an ma ni nge po eng mu in nge alo muang ama ero chu arang thei ang pera chin hril ero an mu phurna ani miu awangin vaibel ek te khong thla in khothlir tlang chu an chu san ta thuaya khochung reilote a an dailu ta pasal tha chal renga chu an thian dun maya ma chhon ngam heklo pasal tha chal renga in kalpelin lalmual laman pantlang dora an mel mai enin thulom tak an hon lo ti la chu achiang reng an pasal tha ter wala chuak ni si tuna pahni te chau mayan ron kir le tlong ania khonge midang te khan ta kang zo na hli rin mi puyan khat ngal lo thailo tiala te pahni hnunga chuan apmu pi mai ten zui ngal hulin then khat phei chuan zo na an lo zot ngal mol boka tiala te pahni ero an kun rana reilote a lal mol dai lu tin lal in loilu an handil zui daka lalin lut turati nu chuan mel uang lo zet main lal in chunga an pen lut zui ta zala lalpa ber chuan amit mulian kel kula lo melin tiala zuka eng thungen ron hontak in vakim talo ve khoya nge in thiante alo ti ngal to mai boxi a soi tu zok ni an chak lo dun hle mai zu ka chuan muang ban char ama ero chu thodik tak ni si chu a soi ta chara lal in chunga re chiang dak te ti chuan ka pasal tha te chu an tlumo ti in lal chuan thin ur hmel tak hian a han zot non le deuh ngata ni lalpa mipa taka in pe na ni bok tia zu kan a chan le me klai chuan pasal tha chal renga aron lut hlola ama an hlau hle ani ti hriat taka lomel zak tu te pani tiala te thian dun chu mit khap map lawa han mel wangin ka hlo thon a thleng dik anemo a han ti thum chaka zoi mu nga vai bel han laka in tlangwal no pang tak laka khanem ni atlu ti in amel kul maya lalpa berin abul thuma tang khan han soile te utia zuka alo nor zo ta ka zong zuka pon nuam tilo zetin a soile ta chara pasal tha chal renga a tho hoka ka hlo ang chi in thila kalani kal su tia kangin lom lai khan do izep chu khan min chu lek zo khan yati in lalle khon bol te kianga an ro hlu zon masak tuma than vor te ho ne na anin ton da nen lam a soi fai tale nga ka thian sabeng tak te an nia an rim thuka kanga ye khang mi te kha ka hlau tai te na zong ani ho lawa amma ero chu ma ni nun thapa antana ke pen chu na chantur kanai lo tlat dik lo taka in be na le in ring lo lai in be chu ni selang chet kalange yang kal su ka ti la ya ka thu enga ma an ngai lo man chu an tel ta ni chu
mi kuta to ro lu an itlat na in a keu thuta ani ber mai tia vai belan pak khutul tul mai zong lalpa berpon keipon soitur ka nei love ka thup muwa kal chuak la an ni heklo triala nungdama in ron kir le kha lom hle ang chu khomi puila ni selang lalmola chin ngai changin anom thup mai boxi lalle khon bolte in zui chuakin zuk lenan lalina somangin mipui ma a thil thendan dik tak asoita dap dapa insu taka trap fai thom ron chuak zom hal zatin nu changke cherol aron chuak taro maya lal ron ding chuak ve in he thi na hi kan sun lo ti na ni lawa kan khotan po chan na nasa takani chuti rualin kho ai o chuak an ni lawa tin rol rala in be na la ni heklo mipa in nuai na hmuna an thlulu ta a kho ang chuan phubala kani lawang ami mal anga chetla in omani ero chuan kadang ho lawang cheuti in thua khar ta mak mai mipui anan phunde mur takna anga an lal thutluk na siam chu adik hle zokti an hriat chin awangin lusun chung te in lam hoin an trin ta sunga pasal tha chal reng ero a indom kun chal maya she om zong atingang mai ama ero chu ti thei anei big lo zia a in hre chiang em bok arin ang nge in kha tlang wal kha a thian sabeng tha hruinga em pasal tha tual puka kut long ho maya a hne thei ni chuan ral chem hum chung po in chung nung tak turani ti chu a mutlang chiang khopa hetianga lungtian kholama lusun na in thla azar me klai hian thanvor te ho ero kholam hoya kirle mek to in thanvor mel mai chu an han entry na thang soyan I chengat ngatle mai a han tikher thin ero thanvora anerna sa thin ngei mai nang phei chu ni la ka bei puipa khan a el tiak vek theyang che chak takani chak tak ti in thanvora a khideu sak renga nitlawan voya an kal no chuan lui kamrem chang belin ria buk po an sual boi lem lo an malam hun tur po don thui lutuk na chang po an la hret lutuk lem lawa thang ruala chuan rau lula chu kan nga na samai sia enga tan chuan ti ni mo a han ti ve supa thang soyale thanvora pon nia kan han tu in kan han ot viu chu nia tuna po in lama hon ngam lawin kan om nge maya kan kuta om to ani wang ero chuan aven him zong kan mo ani miu to si kan mit ha tak te ang bok kha kan ma chon le fo lawang ti po soi the ani lo ti a soi ho ve lai lain ti sang an vor kol ve na sa hle a chutia zanria te bar fela ti phung leng soya an rik ve lai chuan khuapo athim lek to an hnuailam ruama chuan silai aron puak ta throi mai thanvora te pathum po an ding zok lom renga chu silai puak chu silai dang hian tum ni ngot ron chhon let ngalin thoma ron na zual tul mai le ngala nasataka in dau thoma ni thanvora a hoi kwal thata kan lam hoin an ron nai zel tlat maya silai muleng ton fu palte po a hlo ometi pa hoi kwal zungin in pen na tu rem chang an huwa chuan an tom zui ta thuaya reilo te an thlang lama kordung zuin tlangwal pali an ron tol chhota zot mai meichia pakhat alani zui le ngala thang soyan chei a om ne matel tat mai a alati zui le ngal chu mi te po chu tlan thadu wak big si lo hian
an ar patlana ni ber mai chung mi teron hoi chho po chuan than vor te mei chem chu an ron mu thoi lo thei lawa pakhat ke bai sai chuan min pui ro min pui sha war u ti in aron autalom lom mai than vor te ho chu amu zong an ron mu ho lawa than vor te ho ero chuan chiang tak maya lo mel ran to in rei lo te a chung mi teron tu ho mi som chuang ma chu an thlang fe mai ko ya chuan an ron lang zui ve ta than vor te ho mei chem an ron mu rual chuan an tim deuh lo thei lo aniang an han ding chot hloma chuti chung chuan an mi ron te po lung phena biru in tran hun an lo siam rem ve mek boka chuta than vor chuan oring tak mai han chuin du tok turin a han aulo lowa chung mi te po chu an ngoi thuop mai eng thu le hla buai nge in ni zong kan hre ho lo ama ero chu inin tam hlei ma ni hi in zinga mei chia atel le ngala enge in buai na bul berti in a han aulo lowa thlang lama tang chuan lo in rol buai ve lo ulanga thazo kange kan farnu tlan pui tu te kha ka zu hlek lawang kan kong dalin lo hlek sutia au thom aron rilo lawa thang soi zokin adu lo chung tlan pui chu anwani lo mel ve ti in a han chang let lo lawa adu emo du lo emo kan hruai kir don khop eng ang po in tlan ba selang kan hruai kir thawang ti in an ron chon let le lo lawa chuta zong mei chia chuan min hruai lui lawa ka du thu nge zui kani du lo te ne na khuang choi ai chuan du tak te ne na ba tha khur lai ka thlang zo ke ti in aron outlet ve ta tlat maya chuta zong thang ro la chuan kan chiang e heng mi te hi in ron lui le ni chuan in lam hoin kan ngen mu kan ron surtir nge yang ti in a han chon let lo lawa in ngaman nu ti a chan na aron rik le rual chi a chuan silai puak thomin aron zui ngal zat boka athin tertek ber thang soi a chuan he indu tak takani mo ti le silai me pu arwal ve ta thui mai na tur tre thom aron chuak zui ngal zata thang soi a zong silai ka hi athiam em maya chuta zong kir le na hun to hek lo le silai apuak zui ta thui mai tran hun thatok tak siam than vor atelam an din mun a thalo theilo an ma ni ron zui tu te po a ma angot chuan an ron pong zot ngam to tlat lo a chan po than vor te pathum silai hum tha an ni tlat na tur tre thom thlang lama tangin aron chuak zui le thota an chephu chuak thom aron chuak zui zat bok nakina zong thlang lama mi te ho chu an tol ta zal mai le an tol men zong rin chi lo ma selang tu na tan zong an tol ri phot chu ni ya than vor te ho po an bi ru na mun atanga ron pen chuak zui ngalin an mei che po arem deuh thuap to a chuti lai chuan an tran pui tak te po latit mel tak chung chuan an ron dak chuak dak hloma than voran ti khan loing kom khom mulang mei kha chu chepri su ka moi rem chang lo la ya omang chu ti in khang mi te chin kha ka zu pi zokang e ti in aliam thlazui thuaya chung mi te ho chuan than vor chu thlir zui thapin mak anti mel khere en mai po in alo upalo ti la achiang reng boxi thim jing ala ni se atal boy ei lo le ngala reilo te a pilzui thuain phim khur tak mai hian a che thlata dana
ruang mu tu rom lo ma se thi sen zong alo bo ve ne nuaya lui koi livel a chui thlak nu chuan phunbal bal thom lui luang ri her kar a seta engril ru nge an put hriat chin tumin ave nai zui ta zala thanvora che thladan dan po thom lo chuan lai chu nei zual zelin thom na a chu ani ngat chuan an ron rin ka pop don ti a chiang bok nen atol chak ngam bik ho lo nakina zong an tong zong she phakin a hnai theita an jinga pakhat chuan khatiang nam chom lubok satli alaka khan in farnu ni se in thla zalen don bi kem ni ti in o nei sak saka pakhat chuan itan phung chu adikreng chuti rualin nula le tlangwal zong tlan mi aninga ye kan thui tok to view alom le ikir san to zokila nakina zong in chung ko tan po a chen fa kom tak an lani thei zokania atak taka chuan adu lo chung hroi luila an ni heklo ichana handa vela min ka fu tum ta se an ni khan min ka fu nual to zok lo mo kan zel zongin nun chan kanum ve thei hei hliam kan tur nual to ani le ngal baka puitu an nei to bok silai rik dana thang khan silai fungla an kol tam zok bok ti a hriat reng aron ti mek lai chuan adik chi ani du ni ila pathum khachu in thal doi toang in bel mak na lam thilani lawa kan ngai awang chawa lado ram chau kan ni e silayatin reng in ni ni o te in thanvoran on nei thut mai zong mautluk ni vel chau mai atanga rol chuani boka anwa phuna satak em at sau boilo ula thiana ifarnu iti thangtlo mai zo kani pangai taka hral thayani lain a harsa zo ngatin thil an kaltir ngai love keini hi sangkhum khopa sal tha te kan ni e kan ka thel ho lawang chu a hanti thum le chaka an ni lam tan po ti thei om to lo a tha e a to ke kan ki rang hei ero sereng ro se mak pa tan kan pom ngai don lo pari man po kha min ron hlan boi tum du su se kan tui thare ti makin chu nulan nu tapa ti hriat tak chuan ma a hruaya thim hnuaya pil thuain thlang deuh hleka chuan mei cher aron alzui ta thuaya thanvora po thungoi wangin ifarnu chu ifanua ingai deuh emmon le ihnar mul ka hal chak hle mai ti thum dat chungin a ute omnalam hoi chuan akir zui ta thuaya mei po tu ngam lo le tong po tong ring ngam lawa lo tom ngat ten than vor kir le in meya chom thatta ka zong rang taka ron po ve ngalin pasal tha enge chin an kirta emni pakhat chuan aron tivara than vor apon an kirta ni kha parin nu tapa zong alathin urpap pap khop mai nakina zong alanem vele mayang dem oman ni bik ho lawania an du lai ngoi aru ka hruai kha in ni ve boka mak pa a po mel thabung theng thung an lo be sei laya zo kona ang maya kun sadan mai an farnu in a han zui chu e ana ve don e masin a han ti chu an vai nui ta hama mei enga thanvora melan han mu chiang chu mak an ti lo theilo a chezia le kam chuak tele a mel chu in mil thot lo hian ria katum aya in no pan chule an ti chuak ta nge a ka u te ai kha chuan kanau pang vere ngani ti pa silai lek chunga virmal zokin alvamak te fo ve
buai tak takin du ni mo ti in rol vin tak a chhuah zui thot thota pasal tha za ngai buai na ron siam tum kan ni lawe ka farnu kha zona ka zo du mai ani ti in o aron chuak talo lawa chu ti ani chuan thing le lung phen vela tanga min bi lo khan ron chuak vek ta cheu than vora hi bum mai chi kan ni lo ati ram ta mak maka chuta zong an mi ma chon pa chu zuam chi ani lo zia an mu thiam ta niang an silai po lek lo hian an ron lang zui ta thuaya an vai chuan paruk ron in lanin midang zong hliam an kol dewani ti in akum lama u berti hriat tak chuan oran nei zui zata aron in soifi zung ani ber than voran abu khum ngat ta ka zong rual ber churon chuakin afarnu chu aron nai zela aban phak lo dewang tia chuan han dingin than par kamita hian ente le a han ti hul haka nang ma du thu nge zui ini tak zetem an pot lui chem a han ti le khera ka u min pot lui lova min nur lui hek lo ka soi to kha ka du thu nge zui ka ni bok ka lo shom deuh ta ni le chu ka chan tur ani mayang chu thatakin min kalti ro ti in ammangai chinga bana chuan het tak hian aku tlata achiange idu than na chu ka za sakang che hei ero min ti zakin min ti mol phol hle ti hriala nang nen hian in zom na kan nei to lo nang ni ho po khan palai ron tir boy ron tum reng suang chu ti ya in her ngatin than vora chu chiang tak mai hian han mela kan la in tong le nge yang ti ya mei cher chu lekin ma a hruaya an pil zui ta wange chung mi te an liam fel meu chuan than vora chuan nui sa nga han mel kualin loi that zan kan mang tan mai do nem ni a han ti khuk chu an vai nui ta hama ven thon tur le han hlo em tur a talo boka chinga le than pari po an nui de var renga thang soya chuan vai bel han la kai pa hian chinga thin pa bai deuh ai reng chu han mela a chon bora an lo ka thoi sak hi lo ni ram hnim tam doi te khoi nge tia noi sak nokin an chin te an hanin zot bora chinga chuan keini hi phai phek khomi le sa te kan ni a mak pa ta na min e hle na chan po mei thai fa in kom khom kan ni wang ani o me parila ni se buang pui khon bol min fanu alo ni kher boxia parin trapa po kha adem hop lo keini la kan lo in du velak lo to sia tia han nui hakin an chan chin tlang pui chu than vora te kianga an soi bora akhat tokin lom thuan soi reng bok than pari chuan ni chin khan ka u te ititla taka hriat chule a han ti ve bowa u nau piang hun takan ni thuwa an han hril zet zong mak an ti in an han entry na an mel le pian la ni se a sang hlom em mai le ngala thian ang maya in kompor boran ni boxi than vor ero chuan apu ina a chuatir mamo zual tak an lo thei tran pui ngai ta tran pui hi kan ti mak mo turani tia in ven na tan tia ro hlutle mazong a chuatir chu aril ruwa wanga a u te pani po rona pui nge du na anei lien hle ani tlema anti ti tui zuala re deuh nu phei chuan tlan chereng renga hun mang than pari te ho mutchuakin aron zem cheya than pari a ham ta bai mai le lam hoirang te ma se
than vora ten an lo man tho nen an u nau thum maya riak tura in ngai buk po sual lem lawa arem dan dana tluzal mai thinan ni bok nen buk lo zar hek lo le lung tau lot wai bel mai tuman ni a mun zol rem lai chu an ken nge zong ngai don ani mut lam in hai don ang o helai mun rem lai a hian kan tuak thar te khan mut mun an rem selatia thang soyan ro man na siam zung in angai bik lo ti in tang kho ve te ma se an nor munok noka mei pui chep lo in kar lawa tui takin an mu hil zui ta bora kola eng det tia than vora te u nau thum tho chuak dai to in thang soyan silai bana che chua atum mek lai chuan than voran lakal lo lok te ti in a han chel deta ro hlu chung chang chu anan soi ho zawa than vora ril ru ang tho an lo pu bok nen an ro hlu bok te mun ya thenin an kal san do na hlana ti in thang ro la kuta anda tapmaka khati kha than vora te u nau bung som ni le pakhat na kan ngai thla kho thei chu alo ni vele ta in zawa in mangtha mutui vek ule